Dana tali dikit pula. Bo thayo abo Madhopur koita kama khai amni seka sekal tani kaisen kamau ngata khungsa sokja goma ka abo to nule nugi abo samni abo ang seneli asro no ai noti sang mata kharab jati je khongnai boro rongkai mane sikok rok mada manja kha belai ke hambai mana chini bisini chairman no boni chai to mumbai boni dogano sisi camera thaba jama bai o je culprit je main sikok bono rong dangkha aboni bagai jenglo oro batle gato masa mangkha je khoknai olo thangna se Madhopuro chini bike malikha bono saijama bono hano bitu hinu asul bu tama bo te thoksa akas Madhopur ni abo case rok rakha kena la case tamni khajine bongni bosa se chungju bo jinti ka sangai nogai khas khai chu bosa per mangnai da senia bori mama abo nugu se maka bu chu bongno tam case khajine je khongnai borok ni je khongnai borok ni akas sanjamani sarai rok bitu ni hinjane bon family bo ekdum lower khabo tu anja Pakai mata ini ya baik lebih mana? Anto khatung jak do ani baik yang mangkha do borok kono khaiya bare rok kono pasar khene to mona borok chance malia nin bike tam bai ani Pulsar 150 TR07C 5560 nin mung sagari ani mo ngoro 3 do kami ke wadang kami pasle